Saludos amigos, por aquí un nuevo video para la página de Christian Collector. El día de hoy les vamos a presentar el contenido de la caja G de Hot Wheels del 2025. Vamos a ver qué contiene esta cajita. No es sellada de fábrica, es resellada, pero deben de venir todas las piezas que vienen en la caja G. Entonces creo que no habría ningún inconveniente. Vamos a revisar a ver qué tal. Vamos a abrirle de una vez. Y aquí vemos que viene. Esperemos que nos salga el STH. Aunque cuando ya vienen reselladas, pues ya es difícil de que nos pueda salir. Entonces, pero con todo vamos a ver. Nada se pierde con intentar saber. Aquí ven amigos. Ya lo compramos. Han metido la factura adentro. Pero vamos a ver qué contiene, amigos. Vamos a ver el contenido de esta caja. A ver, un poquito más allá. Aquí. Vamos a ver qué tiene esta caja. Por aquí, como pueden ver, esta caja es tarjeta americana. Todos son tarjeta americana. Aquí tenemos el primero, un Batmobile. El 4 de 5 de la colección de Batman. Este es el primero que sale. Rojo con negro. Muy buen detalle. Hermoso el Batman. Vamos con el siguiente. Tenemos al Ford Model, al Custom 31 nuevo del 2025 en colorcito rojo. Vean amigos, este modelo está chévere. Vamos con el siguiente. Por acá tenemos al 68 Corvette, al Gas Monkey. Vean amigos, esa chuleta. Está hermoso este Gas Monkey. No sé si se puede apreciar bien un poco por la luz. Entonces ahí disculpa la calidad del video. Pero así vamos. Vamos con los siguientes tres. El BMW 2002. Color amarillo. Hermoso este casting. De los 70 versus 90. Vamos con el siguiente. Por aquí tenemos a la Chevy Blazer. Una Chevy convertible. Color rojo con negro. Bien, sus detalles en la parte posterior. Y en la parte frontal solo tenemos relieve. Hermoso este casting amigos. Chevy Custom Blazer. Por acá tenemos el TH. El TH de la caja G. Pueden ver, ahí está la flamita. Este es un pedazo de pastel. Pastel de cumpleaños. Hermoso amigos estos colores. Turquesa, rojo vino, blanco. Hermoso ese casting. Vamos con los siguientes tres. Por acá tenemos al Alfa Pursuit. Ya había salido anteriormente en otras cajas en color verde, ahora ha salido en rojo. Es la segunda variante del 2025. Vamos con el siguiente. Por acá tenemos al Sucker. Tiene un diseño medio, creo que brilla en la oscuridad este. Normalmente se
Ser de estos que brillan en la oscuridad. Vamos a llamarle por aquí. Buenos detalles. Está chévere el color. Vamos con el siguiente. Por aquí tenemos al Optimus Prime. El Optimus Prime que viene en la caja G. Vean amigos, el camión en miniatura. Todavía falta el remolque. Nos salió el Optimus Prime. Vamos con los siguientes 3. Por acá tenemos al Datsun 240. En un color celeste. Parece que era turquesa. Salido lo han pintado celestito. Para las chicas que coleccionan. Ya les hemos mandado una colección especial para las mujeres. O sea, hermoso el Datsun. Vamos con el siguiente. El Otoroto. Otoroto, Motoroto, Otoroto. Hermoso este casting también. Es de fantasía. El segundo de la caja, el Otoroto. El segundo de la caja G. Vamos con los siguientes 3 a ver qué más sale por aquí. Al Power Wheels. Acá tenemos al Power Wheels. Al Power Wheels, Wheels. Está bonito este color. Vean amigos, está súper chévere este. Son buenos detalles. Es un 4x4. Por acá tenemos al DeLorean, amigos. Al DeLorean nos salió el DeLorean. Color turquesa con la letra T de los Art Cards. Ahí está la letra T, detalles, faros. Nos deben los faros, no hay nada. Pero el color, los detalles están chéveres. Vamos con el siguiente, el Mercury Cyclone. Un colorcito vino. Veamos por aquí al Mercury. Vean esos detalles de líneas. Esa línea en la parte superior. Faros, no tenemos faros. Nos quedan debiendo los detalles de los faros. Vamos con los siguientes 3 más. Por acá tenemos al Snoopy. Amigos, ahí está el Snoopy. Es el primero que sale en esta caja. Por acá tenemos al Mazda Miata, el siguiente. Este es la variante, ya había salido en otro color en la caja B, me parece que salió otro. No me acuerdo bien el color cuál era. Y este es el de Legends. Es de Legends. Para los que no sabían, lo pueden coleccionar. Son de las leyendas. Vamos con el siguiente, el 92 Ford Mustang. Un Mustitan. Un robusto Mustang de los 70-90. Detalles de faros no tenemos. Ni adelante ni atrás. Pero el detalle está chévere. Vamos con los siguientes 3. Por acá tenemos una Honda CB750. Ya había salido, me parece, en color verde. No me acuerdo si es del año anterior, pero de este año no me acuerdo de haberla visto.
Bueno, esta es la variante en rojo. Ahí está, amigos, hermosa la moto. Por acá tenemos a un Amaru GTC. Tiene un color naranja fosforescente. Medio chulo está el carrito. Está hermoso este casting. Por acá tenemos dos llantas de refacción en la parte de atrás. En el frente, por ahí los faros en relieve. ¿Tiene algo más este carro? No, a ver, no tiene nada más en especial. ¿Será que brilla en la oscuridad? Parecer sí. No. Toca probarle en la oscuridad. Por acá tenemos al Roger Dodger. El Roger Dodger. Con dos motores. Vean esos detalles en verde con... Por aquí dice Top Speed. O sea que debe de correr bien duro, dice. Roger Dodger 2.0. Esperamos la actualización a ver en cuánto sale. Vamos con los siguientes tres. Por acá tenemos al Nissan Skyline. El Nissan Skyline. Vean esa belleza, amigos. El túnel. Estos normales saben venir en la colección de los túneles. Ahora los han metido en los japoneses. En los J Import. Está bonito este casting. Super chévere. Tiene detalles de faros. Adelante, atrás no. Solo las puntas del escape. Nos deben. Por acá tenemos al segundo Gas Monkey. El Corvette. Del segundo de la caja. Por acá tenemos al 83 Chevy Silverado. Vean esa chulada de camioneta. Vean nada más. Para los fans de las camionetas. Vean nomás esa chulada. Está de pintarle los faros. Y ya está, amigos. Esto está hermoso. Esta chulada de camioneta. 83 Chevy Silverado, amigos. Vamos con los siguientes tres. Por acá tenemos al McLaren. El W1. Vean, amigos, nuevos del 2025. Hermoso este McLaren. Por todo punto de vista está hermoso. Solo le hacen falta los faritos, una detalladita y listo. Para los que les gusta hacer custom, dejarlo, pero una preciosura. Vamos con la siguiente Chevy Blazer. Esta es la segunda de la caja G. Esta ya la revisamos. Acá tenemos al 71 Dodge Challenger. Vemos un color naranjita con negro hermoso. No tenemos faros. La parte de atrás, la parte de delante solo relieve igual. Por aquí en el techo, por aquí en el cofre tenemos el RT. Está bien detallado. Por aquí también. Por acá tenemos el logo de Dodge. Vamos con los siguientes tres, amigos. Vean este carrito de hamburguesas, amigos. Está chévere este carro. Un carrito de hamburguesa. Está hermoso. Y aquí viene ¿cómo es? La porción de papas, amigos. Aquí viene la hamburguesa. Solo le faltó la gaseosa y ya estamos. Está hermoso ese hamburguesita. Por acá tenemos al Deora 3.
Hermoso el de hora 3 azul con blanco. Solo nos hace falta el piloto. Y estamos. Hermoso, hermoso este casting, amigos. Vamos con el siguiente Custom 53 Cadillac. Hermoso este clásico. Clásico de clásicos. Vean por aquí si le alcanzan a detallar. Por aquí lleva un carrito de carreras. Parece que es un cochecito de madera o algo así. Vean, lleva un juguete en el... Incluso vienen dos carros, 2x1 viene aquí. Está hermoso este clásico. Vamos con los siguientes 3. Por acá tenemos el Smart Block. Siguiente variante del 2025. Es un taxi. ¿De qué país será? No sé. No, ese dato no lo tengo. El HW Fórmula Solar. Vean, amigos, este es del Día de la Tierra, me parece, amigos, que es este. Por aquí viene detallado. Este se debe de recargar con el sol. O sea, es ecológico. Está chévere este carrito de fantasía. También los colores, o sea, se acompañan. Ahí está la fórmula solar, amigos. Vamos con el siguiente. El Rapid Pulse. Color amarillo. Con esas llantas bien chuletas. Nada más. Para los niños que les encantan los carritos. Hermoso, vean, amigos. Por dentro en blanco. Parece que aquí viene con todo lo que es para... Ve, incluso viene con un paciente aquí acostadito ya. Tanques de oxígeno. O sea, es una clínica móvil en sí. O sea, poniéndose a ver detalle a detalle, sí, o sea, sí se aplica. Miren, nomás los más detalles trae que los más buscados. Está hermoso es. Por acá venimos con el de hora 3, el segundo de la caja. Por aquí también estamos con el Dodge Darts. Este es el primero que sale en la caja G. Vean, amigos, colorcito morado. Morado. Full detalles, sí, full detalles. La parte de encima igual tiene las líneas de carreras, faros, no han detallado faros. Están debiendo mucho. Cuando viene muy detallado en la parte de la pintura no nos mandan faros, todo. Entonces vamos a tener que echar el custom también. El Pixel, el Shaker. Este es un autito de Lego. Deberían de mandarlo mejor en piezas para armarlo. Y así poderse... Aquí tiene para ponerle un Lego. Aparte de aquí atrás. Así está hermoso el Pixel. Ve, todavía tiene bastante espacio para poner un muñeco ahí adentro. Hermoso, amigos. Y ya se acabó la primera parte. Ahora vamos con la siguiente parte. La segunda parte. Vamos a ver si viene el STH, amigos. Y sale por aquí. Vamos a darle de una vez. Vamos a ver qué viene aquí, amigos. A ver si viene el STH. Pues. Por acá tenemos al Purple Pasión. Este ya viene en morado, lo han puesto en blanco. Está chévere y bueno. Aunque más me gusta el morado, porque el blanco no sé, la verdad, como que no. Ahora comenten ustedes si les gusta más del blanco o el morado, pero a mí me gusta más del morado. Este blanco no, lo veo medio anticuado. Por acá tenemos al Morgan, la variante del Morgan, amigos. Ya teníamos el celeste, ahora vino el... Este es un color como naranja, no tan prendido, pero
sí está bonita, está chévere. Bueno, ya vamos a tener la colección entonces. Por acá tenemos el 67 Chevy C10. Vean nomás esta camioneta. Miren nada más. Qué hermosura de camioneta, amigos. Viene bien detallada la pintura. Aunque los faros ya saben, nada, solo en relieve. Por ahí el logo de Chevrolet. Pero en detalle en la pintura sí. O sea, 10 de 10. Hasta el más mínimo, ¿eh? Ahí está. En relieve nomás el logo de Chevrolet. Echarle una pintada y ya está ya. Colorcito negro. Hermosa esa camioneta. Vamos con los siguientes tres. Por acá tenemos al Bentley. El Bentley Continental. Vean este color de carro. O sea, esto es una joya. O sea, si lo ven por ahí, con razón uno va a buscar y no hay nada colgado. Eso sí. ¿Qué se los va a encontrar, amigos? Más lo que pierden el tiempo, mejor compren una caja completa, amigos. Hermoso este Bentley. 2018 Bentley Continental. Vean. Ahí disculparán si el problema de la luz, pues mucho nos enfoca aquí. Sale mucha claridad, amigos. Disculparán nada más. Hacemos lo posible. El Kit Beat. Vean este carrito de pollo asado, me parece pollo a la brasa, que dice el segundo y el primero no hay. Vean nomás esa belleza, amigos. Todo por aquí en relieve. Relieve. Por acá tenemos en el techo para que les entre la claridad. La ventilación. Vean ahí adentro, amigos. Todo el elenco para vender el pollo asado ahí. Por acá tenemos al Nissan Skyline. Vean esta otra belleza. Vean nada más. Chuta, nos deben los faros. Muchos se están quedando ya. Hot Wheels ya, pues, ¿para cuándo? Ya necesitamos todo. Ahora solo pintura. Detallan pintura, no detallan faros. Por ahí el logo de HKS. Hermoso este Nissan Skyline. La segunda parte han venido puros hermosos. Vamos con los siguientes tres aquí. Acá tenemos el segundo de la caja, el Small Block. El Small Block. Bueno, por acá tenemos al Mini Cards. El primero que sale y único que debe salir en la caja G. Por ahí vemos aquí para ponerle Lego. Bueno, este ya es común, ya ha salido muchas veces. Solo cambian de colores y ya. Pero bueno. Por acá tenemos al Ultimate Garage. Al transporter de la serie de los LED Aids en miniatura, porque viene uno súper grande, así como para ponerle carros adentro. Entonces, este lo han hecho en miniatura, ¿no? Y el año anterior ya salió en rojo, me parece azul por ahí. Este año lo han sacado en verde, un verde limón. Está hermoso este Ultimate. Vamos con los siguientes tres. Por acá tenemos al segundo Custom 53 Cadillac. Vienen dos en esta caja por si acaso. Para los que andan buscando por ahí nomás. Por acá tenemos al 71 Dodge Charger, el segundo de la caja, amigos. Si vienen bastante. Los que vienen de uno son difíciles de conseguir, amigos. Ahí el resto sí. El Chevy El Camino. Este es de Rápidos y Furiosos. Este es del... Chuta, ha venido manchado aquí. Ya han venido con falla ya. Pero bueno, este es el que maneja John Cena. Pero este le falta ponerle aquí ¿cómo es? Los misiles de esos que lleva. Entonces ya.
El otro ya es más modificado, me imagino que debe salir en colección de premios, por ahí debe salir. Está hermoso el Fast and Furious. Vamos con los siguientes tres. Vean por acá la segunda. Chevy C10 de la caja G. La segunda. Vamos con el siguiente. La segunda Nissan Skyline. Vamos con el siguiente. El McLaren. El segundo de la caja G. Y aquí salieron bastante repetidos al segundo, pero buenas piezas, eso sí, buenas sí están. Vamos a ver estos tresitos. El Ford Model también es el segundo de la caja G, ya lo detallamos. El Shelby GT500, este sí es primero de la colección de los Mustang. Primero que veo, no tengo ni uno. Y ya este es el 3 de 5. Vamos, ahí que sí, hay que meterle ganas, que sí los conseguimos todos nomás. Con paciencia. Estamos todo detallado, pero menos faros. Todo detalle. Pintura, todo chévere. Pintura 10 de 10, faros 0. Vamos con el siguiente. No salió, amigos, el STH. Este es el STH de la caja de la G. No salió el básico. Así que por ahora no tenemos STH. Solo el TH no salió. Esta viene con llanta de gomas. Ustedes ya saben ya cómo es. No nos salió el STH. Pero vamos. Nos compramos unas 3 cajas más a ver si sale. Por acá tenemos el Audi Avance RS2. Este ya es una variante, ya había salido anteriormente, me parece que en concho de vino. Ahora en blanco. Así viene todo detallado en faros y nada de pintura. Faros, todo, 10 de 10. Y detalles de pintura cuando es un solo color, no le mandan, no le ponen los faros. Si no es una cosa es otra. Entonces ya. El BMW, el segundo de la caja G. Detalles. Vamos con el siguiente, el Datsun 240Z. Este es el segundo de la caja. Vamos con los siguientes tres. Por acá tenemos al 92 Ford Mustang, el segundo de la caja G. Por acá tenemos este animalote, el Monster Dairy. El Monster Delivery. Bueno, algo así. Pero este es uno de los Monster en miniatura. Este carro, o sea, es un bestial. O sea, este sí está, pero grandísimo este man. ¿Viste esa nota? Le han mandado detalles en 2 colores de abajo, amigos. Loco este Monster. Está un bestial. Este se queda en la colección. Vamos a ir. Por acá tenemos al Monster. Al Monster, esta es una variante ya, no me acuerdo ya ni qué colores ha salido de este, pero este negro con morado lo han sacado. ¿Qué tal? Vean esa preciosura. Detalles en faros. Detalles en la parte posterior no hay. Detalles de pintura sí hay. Por aquí tenemos un logo, no sé si se le alcanza a apreciar, del Monster. Y de ahí nada, ese sí debe de brillar el parabrisas, debe brillar en la oscuridad, amigos. Este sí está elegante, chévere, hermoso, culero. Está chévere ese man. Con el siguiente, el Pixel, el segundo de la caja G. Vamos con el Doxdar, el segundo de la caja G también. Vamos por acá con el Custom Kia EV6. Este viene con detalles de... No me acuerdo de esto. ¿Cuáles son los...?
Ay, se me fue el nombre de de estas series, de los End Time, parece que es. Viene ahí, vean esa preciosura. Ahí viene puesto Kia EV6, vean esa belleza, amigos. Detalles de faros no tenemos. La base plástica, la carrocería metálica. Por acá tenemos detalles en el parabrisas. Chévere, amigos, este se queda la colección. Vamos, ahí vamos con los siguientes tres, a ver qué más nos trajo aquí nuestra querida caja G. El Kratel Raids. Este carro se le mueve el motor a lo que gira, a lo que va corriendo se mueve el motor, ¿sí? Para echarlo a andar ahí. Está hermoso, amigos, para que se diviertan los más pequeños de la casa, pues, amigos. Y también tiene los vidrios medios fosforescentes. Vean, aquí viene detallado que se mueve el motor a lo que lo echan a andar el carro ahí, sí. Se va moviendo el motorcito así. Chévere, chévere está. Por acá vamos con el siguiente Amaru GTC, el segundo de la caja G. Por acá tenemos al Batmobile, el segundo de la caja G, desde el primerito que salió y al último también. Vean, por acá tenemos al Big Aire, el Bel Aire. Todo le han puesto de aire. Está chévere, amigos, estos detalles. Como siempre no tenemos detalles de faros y en carrocería está 10 de 10. Está hermoso este carrito. Vean nada más, amigos. Vean por acá. Casi digo, ya no salió la STH repetida. Ha venido repetido, amigos. Ha venido 2 Jeep Gladiator. Y con 2 motos. O sea, tenemos 2 camionetas y 4 motos. Una bestialidad, una barbaridad esto. Solo faltaron los detalles en los faros. Por acá tenemos al segundo, el Shelby GT500, el segundo de esta caja que sale. Ya vamos con los últimos 3, vamos ahí. Por acá tenemos al Rappi, el segundo de la caja, amigos, ven, el segundo de la caja G. Por acá tenemos al Audi Avance. Esta hermosura, amigos, el segundo de la caja G. Acá tenemos al último, al Porsche 911. Vean esta hermosura, amigos. Con esto ya nos quedamos ya. Con esto ya nos quedamos. Lo vamos a poner aquí de fondo mejor. Vean esta hermosura. Tremendo Porsche. Aquí en la parte de arriba he tenido ahí todos los equipajes, todo. Este es un carro de esos poderosos, viene detallado faros. Vean, nomás acá atrás nos hace falta ahí nomás ponerle con un esmalte ahí en lo rojito y basta ya. Estamos al otro lado con esto. Y vean, amigos, pues ese es el contenido de la caja G. Por si acaso algún modelito les gusta, pues ya saben dónde encontrarlo. Cuando estén colgando la caja G ya saben cuál es ir a buscar. Vean esa belleza. Eso es todo por ahora, amigos. Esperemos que ya nos llegue otra cajita y seguimos con otro video. Eso es todo por ahora. Saludos, cuídense. Chau, chau.